Nii, kuna Vietnami rongisõit kestab pea 10 tundi, siis ma teen väikse klipi veel ja ma räägin teile Hiina liikluskultuurist. Kuna 3 linnas olen käinud ja absoluutselt kõik 3 on täiesti erinevad, siis ma saan väikseid paralleele ja võrdlusi ja erinevusi välja tuua. Et kõigepealt Peking, Euroopa inimest või Eesti inimest, kes on harjunud ikka reeglitega, see on täiesti kohutav, mis toimub. Foorituled ei huvita mitte kedagi, ainult vist meid huvitasid, sest me teadsime, et nagu roheline oleks okei aeg minna. Aga ei autojuhte, ei rollerijuhte ja seal on tohutult rollereid, igasugust rattureid ja igasugust mingid 3-rattalisi ise ehitatud mingid kauba, ma ei tea, mingid sellised autosid ja kõik sõidavad nii, kuidas tahavad. Tuututavad metsikult palju ja sõidavad nii kõnniteedel kui autoteedel, nii punase, nii rohelise tulega, ükskõik kuidas. Kui näevad võimalust minna, siis nad lähevad. Et alguses see lihtsalt šokeeris meid, sest miks need siis tuled üldse on? Ja kuigi Hiina tundub selline nagu tsiviliseeritud ja arenenud riik, et majad on ju ilusad ja rahval raha on, aga liigelda nad ei oska. Ja selline trall seal 5 päeva siis meid nagu heidutas, aga lõpuks me natuke nagu harjusime ära, me juba tuimalt kõndisime igal pool ja meid ei huvitanud igasugused mingid rollerid kõnniteedel ja sellised asjad, et las tuututavad, astusin pool sammu kõrvale, kui pääseb, siis pääseb mööda, ei huvita. Et ainuke viis ongi nii, et pohvult asjasse suhtuda, aga samas vaadata paremale ja vasakule, et ikka auto alla päris ei jää. Järgmiseks oli meil Hong Kong. Täiesti teistsugune, täiesti korralik, viisakas, inglise stiilis liiklus. Esiteks parempoolse rooliga autod, vasakpoolne liiklus ja ei ole mitte mingisuguseid rollereid kuskil kõnniteedel sind segamas ja närvi ajamas, pole rattureid, autod sõidavad ilusti seal, kus nad sõitma peavad, bussid, trammid, kõik on tipp-topp ja super hea metrooühendus, et põhimõtteliselt saad igale poole metrooga, et mingite rataste ja rollerite, ma ei tea, vajaduses on suht minimaalne seal, ma arvan. Ja nüüd siis, kui me siia Nanningusse ja Guangzhou'd nägime hästi vähe, et Nanningusse jõudsime, see on pindalalt ja rahvaarvult või päris suur linn olla, ma isegi ei tea, mis statistika võib olla. Aga täiesti siuke maakoht, täpselt samamoodi nagu Pekingis, täielik kaos. Ime, et veel mingid lehmad ei tea, mingid kärusi ega mingid, ma ei tea, atra kuskil tänaval, et selles mõttes, et samamoodi kõik tututavad metsikult ja sõidavad, kus tahavad. Aga samas ma olen tähele pannud, et selle tututamisega keegi ei lähe kellegi peale otseselt närvi. Lihtsalt annavad kogu aeg märku, et tõmba eest, mina tulen või mina keeran või hoiatuseks, näiteks kui jalakäija kõnnib kuskil tee ääres, siis auto isegi igaks juhuks laseb tal tuutu, et annab märku, et ma sõidan sust nagu lähedalt mööda või midagi sellist. Et see Nanning on jah selline korralik maakoht, et kaupluses, täna sõitis kaupluses üks tüüp rolleriga lihtsalt, ma ei tea, ta otsustas, et nii on võib-olla lihtsam või ma ei tea, või ta julgenud äkki välja jätta, oli kallis. Aga avariidest mõtlete nii kaos, avariisi palju, jah, Pekingis vist saab aastas, vist korra Google'ist vaatasin, 100 000 inimest saab aastas liiklusõnnetustes surma, nii et pauku panevad küll, aga siiamaani tänaseni me ei olnud ühtegi pauku näinud. Juusis see kaos või mis iganes neil toimub, see toimib hästi, et kui kõik sõidavad pohvult, siis on kõik korras, et kui äkki kuidagi keegi hakkab midagi selle süsteemi muutma, siis läheb jälle nii käest ära, kõik saavad surma. Aga täna siis üritas üks rollerimees natukene meie liinibussiga jõudu katsuda
nii et seal natukene ei puudu, et buss tegi päris hea pidurduse, aga vist vend pääses, ma vaatasin, et sõitis edasi, ei käinud küündini. Ja tegelikult me nägime ühte avariid ka, et väike pleki mõlkimine oli siis Macao vanalinnas, et aga muidu ei mingeid õnnetusi, ei mingit crash'e kuskil, mingit puruks sõidetud autosi maha jäetud, mitte midagi sellist ei ole. Politsei kuskil ei mõõda kiirust ega mitte midagi, et on küll vahipostid asjad, aga ma ei tea, millega tegelevad. Siis liiklusohutusest veel mitte ükski kaherattalise või kolmerattalise sõiduki, mootorsõiduki või jalgsõiduki juht ei kanna, mitte ükski ei kanna kiivrit. Täiesti müstiline, ma ei tea, kas pole siis kukkunud väiksena rattaga või midagi, et kiivrit ei ole mitte kellelgi, et mõni üksik, ma olen näinud, paneb mingi munakoore pähe ja sellega läheb kuhugi liiklusesse torkima. Aga see on ka kõik, et sõidetakse ka nii, et ema sõidab rolleriga ja tal on väike laps ees põlvede peal ja teine suurem laps taga ja ei mingeid kiivreid, keegi midagi kinni hoia. Aga ju siis selline süsteem toimib. Nii et ma ei tea, võib-olla minu jutu põhjal see teid võib-olla ei šokeeri, aga seda peab ise nägema, et meil Eestis ma ei kujutaks ette sellist asja, et ikka foorid on foorid ja reeglid on reeglid. Aga siiski väike kokkuvõte sellest.